Sikia sasa nikwambie. Sawa? Unaona ile nyumba? Ile pale kwa ndizi. Wende muite mwanamke jina lake Aziza. Unamjua? Unamjua? Makunda hivi. Mnamjua. Makunda hivi. Jina lake nani? Aziza. Wende sasa ukamuite. Wai, mwambie sheria wako ndio anakuita. Amsema anakuja. Nani Aziza? Baba yake amsema anakuja na mpanga. Msubiri hapo muda si mrefu anakuja. Anakuja na mpanga? 20. Hapana BATUWA, msubiri mpambane. Tupambane? Hapana. Mtu mwenye kuna mpanga tupambane naye. 20. Odi. Karibu. Jambo. Natafuta nyumba ya kupanga. Tafuta nyumba? Nyumba ya kupanga. Hamna, sina nyumba ya kupanga, zote zimeshakamatwa. Hizo tepa zishakamatiwa? Zote kabisa. Wako wapangaji mmote huko? Nakwambia zote zimeshakamatwa. Nafasi imeshapita. Sasa na kuwese? Wataka kwanza kuwese? Wese hatupangishi. Unashasikia mtu anapanga choni? Hakuna mtu mwenye kapanga, lakini mimi naweza nikapanga yeye mjoni kwenda fanyizia haja yangu. Hapana. Hapana, hivyo vitu haviwagi. Sasa nilikuwa nataka nifanye haja. Haja kubwa, haja ndogo? Yote. Jua hawezi ukafanya haja kubwa bila hujafanya haja ndogo. Choo changu kina masharti. Ukenda haja kubwa, unaenda na mfagio kufajia haja yako. Maana unaenda mchoo unafagia mtundu ndani. Sasa uko unajua tafadhali ndani mtundu. Unafajia mtundu, unateremsha choo chako wewe. Sawa basi, ngoja niingie. Subiri nikupe maji. Hapana. Na huko nyuma mimi ndafagia. Na huko nyuma ndafagia. Bila maji, toka nje. Toka bwana. Sasa nitoke tena. Toka. Ningekuomba hata. Sheri! Ewe Sheri! Sheri wanje! Kario. Kario. Sheri ni sawa? Ni sawa? Ndaneze kubona Sheri. Akira. Owari? Owari? Nari. Nsinda nari umwembe. None Sheri. Ndagufitiye umunezero Sheri wanje. Vuga kandi? Ndagufitiye umunezero. Vuga rero, vuga. Ndafise inda yawe. Ndafise inda yawe. Uvuze? Vuga kandi. Ndafise inda yawe. Utanezerwa. Urafise inda yanje? Subiza rero. Subiza rero inda yanje. Oya Sheri arihuta ranaho. Nukuvuga ngaha munda hari imbuto yiwawe, hari umwana ndafise imbanyi yawe. Nukuri ngo urafise imbanyi yanje. Wewe insubize kandi imbuto yanje nsubiza rero. Sheri? Kandi ndakenye. Ibyo birashoboka? Wewe birashoboka. Ufise inda yanje. Ego nyene. Ufise inda yanje. Ego. Je sindakumva neza. Sindakumva sha.
sindakumva. Iyi ni nkuru y'umunezero utegereza kunezerwa ko turakundanye turere umwana wawe. Nibishoboka je umwana jewe oya ndakura oya se ndakura oya sishokure ndashaka umwana urumva sinshaka umwana jewe inda yanje ndakurera gute erega nakintu ufise jewe natongo ufise urabona izima nabi na kimwe papa wanje yampaye itongo namuhenze ko mfise inda yawe amakuru za pasi atwubakana kumbe we nunkunda wewe rero umviriza rero basi oya bantu we waje n'amanyama ngo cyenda kusita yawe imbuto waje n'amanyama nunkunda oya nunigirisha kubera wabonye amakuru za pasi umviriza basi tumvikana wari kuza basi ukambwira basi sheri jewe nukuri kw'Imana abahungu bubu na rukundo mukunda ibintu ngiye kumusubiza impapuro ziwe kuva uno munsi ntuzondondere sinza kurondera umviriza kwaza